Gimana sih cara mengatasi batuk dan flu secara alami? Hai guys, ini dia tips mengatasi flu dan batuk secara alami ya. Nggak perlu repot-repot rebus ini itu. Cukup konsumsi kapsul Gura Fluba sama kapsul Herba Androbi. Kapsul Gura Fluba ini fungsinya untuk meredakan flu dan batuknya ya. Dan kalau kapsul Herba Androbi ini sebagai antibiotik alaminya. Nanti diminum bersamaan sehari 3 kali masing-masing 2 kapsul.